tat di khou, swan di kanmei Latliangpui nu, duan rit tat di khou, aniu ru khou hei bung diang sam bam, din gaymei aniu kai ting tau tau mak sa. Duan lou Poubauhmei ta Hosana kau na, kau ta Ravguangc ning dai di. Tat di khou Jisu bampui ram khou, bampui ram khou. Guloumei nunc bampui ram kai gaymei khou, kaloumei pu ta tingsaengzaeng thuanc ku bam di khou, duan rit tat di khou, suang pei kazin aniu ru khou, duan rit tat di khou, swan di kanmei Latliangpui lu, duan rit tat di khou, aniu ru khou hei mung tiang sam bam, hymdaihmei aniu kai ting kau tang mak sa. Swan bam di khou, Latliangmei lu, thuanc ku the. Serial number 2. Nu gaymei khwan thuan suina swlou kaning the. Swan bam di khou, Latliangmei lu, meic guayna ningtowna bam khang ni. Serial number 3. Kum kanei thei. Serial number 4, serial number 4 tini mei na dat pu tho. Kaloumei pu ta tingsaengzaeng thuanc ku bam di khou, duan rit tat di khou, suang pei kazin aniu ru khou, duan rit tat di khou, swan di kanmei Latliangpui lu, duan rit tat di khou, aniu ru khou hei mung tiang sam bam, hymdaihmei aniu kai ting kau tang mak sa. Thuanc ku ding the, serial number 1. Thuan bam khou Ravguangc ta Hosana. Mpeyna nu gay ding the. Meic guayna bani rana hilou khou ni. Tingmau twna su gay bammei tei. Lwm khang ni hi rana hiu khou. Mpeyna thuanc ku ding the. Serial number 2, marianglou bam kanei thei. Serial number 3 ni marianglou tho. Tithaylou dat khou, choir master, choir master guay tei. Mic setting swluai maksan khou lou riu twmei tiningtowlou dat ni pi duang the. Nangniw tuang nu gaymei khwan tei meic guayna kinglou ni pi zaeng khou ruina ni. Zaeng khou ruina tiningtowlou dat bam the. Kumna na first row of mics mi twn tei SP swan guay gulou o twna tiningtowlou dat dat bam pi duang the. Mulou gay mak khe. Serial number 2. Lungcsi zat riu, lungc tan tan o. Hu zam thiu, the cross rui pian thiu, pou ta lung o, kalat piu o, hu gu ta rui ngam khang. Thuanc ku the, serial number 8. Hu thangc ta guna Ravguangc ta thuanna bam khou, nuh gay ding the. Last participants from Group B, serial number 9. Timareng lou bam bu tho. Hei tang da kanei thei, serial number 9 ruina salou kanei thei, Group A khou da puni the. Hei zaeng khou ruina, serial number 9 gulou kanei thei, Group A serial number 1 tei mareng lou di khang di thaylou pui tuang the. Group A serial number 1 tei mareng lou kan diu khang. Thuanc ku the, serial number 7, khou suina nugaymei khwan khang tei. Serial number 8, followed by serial number 9. Serial number 4, thuanc ku the. Mathang khou serial number 5. Serial number 6, please get ready. Serial number Taddi khou Jisu bampui ram khou, guloumei nunc bampui ram kai gaymei khou, kaloumeipu ta tingsaengzaeng thuanc ku bam di khou, luan rik tat di khou, suang phey kazikna niw ru khou, luan rik tat di khou, swan di khou neihla liangpui lu, luan rik tat di khou, aniu ru khou hei mang tiak sang bam, hymdaihmei aniu kai tingkauh tang mak sa. Thuanc ku the, serial number 3. Kazauzian ta lwmna tat di khou. Meic guayna Ravguangc zauzian ta lwmna tat bam khang. Thuanc ku the. Taddi khou Jisu bampui ram khou, guloumei nunc bampui ram kai gaymei khou, kaloumeipu ta tingsaengzaeng thuanc ku bam di khou, luan rik tana, that was serial number 4. Thuanc ku the, serial number 4. Meic lana Ravguangc ta thuanc kuna bam khou. Serial number 5 khatni serial number 6 tini marianglou kham pu o. Thank you so much, serial number 10, for your melodious voice. With this, we come to the end of our choir competition, Group C. And I will request all the delegates to give a round of applause to all the Group C participants. Gay the, kumna taw hei choir competition swna thu khou kumna ngalou the. Kumna mi cho di thu mpeyna khang aniu ryanramei swna katak khat aniu bamlou khang gi nai samei thu, chakhwang swmei. Nulo, nulo, thu katup hak. Thuanc ku ding the, serial number 9. Kumna ntaw thu, choir competition C tuang group khou swna nkhamhmei khou, serial number 10 hei tei kumna laalou puni. Kumna serial number 10 tei kam khou loumei pui hu khou, aniu tuang executive khou nai. Thuanc ku the, serial number 8, nangniw rui swan suina swlou kamei khwan gaymei khatni nangniw tuang puan piu suina piu lana swloumei khana daina thuanc ku the. Up next, we have serial number 9, which will be followed by serial number 10. So serial number 10 is the last. So last second, we have serial number 9. If you're ready, the stage is yours. Thuanc ku ding the, serial number 6, swan suina swloumei khang tei. Thank you so much for your melodious, for your angelic, and for your rhythmic sound, for your voice and your song. Thank you so much. And now we have serial number 7. Serial number 7, kindly step in and grab the dais. Lam thang hei na gaypui lat cham, ganv gun rui kamei swlou. Kau kaipui khwan tei nking o, mi lat cham tei niw khang e. Guang ding relou, mi adau khang. Guang ding relou, mi adau khang. Nulou, ganv gun rui kamei nulou, nulou, nulou Christian rui pian guay. Rih pakiu bammei guay ru khou, ganv khou o hymsuang pey tei. Nzimei adau bam khou hei, answer guay rui swlou ni. Guang ding relou, mi adau khang. Guang ding relou, mi adau khang. Nulou, ganv gun rui kamei nulou, nulou, nulou Christian rui pian guay. Kau karek bam. Wow, thank you so much, KBC YO Choirs, for your melodious voice. It is like a nightingale singing in the Arabian sand. Thuanc ku hak the, KBC YO tuang sabuan guay rui nangniw lun lia gaymei, nangniw puan piu gaymei, rui na lu gaymei, meic guayna khang manim singsimei lu tiiloumei khang ta pian e, thuanc ku e, Ravguangc hymdaihmei pian e. Pou rui nang khang kahaw e. Kumna kum ta ro Jisu khang. Kum pui bumaeng tiring o. Sai dau chu zianpui sang nai khou. Kutipui thiak dilou tio. Guang tuang rimei nunc ganv khou, gaymei suang pey hei asei niw zay thak the, aniu lu suanna bam khou. Run ta ro, run ta ro, Khrista khou ramhmei ganv pat the, kakhou guang pi ro, ru la khou, ganv khou cross suang pey bam khou. Mei guay dui dai mei kum bam sini, suang pey gay zay khou zauc o. Suang pey bam khou bam e, kaipouc rimei guan, suang mei khang bamna ding khou. Run ta ro, run ta ro, Khrista khou ramhmei ganv pat the, kakhou guang pi ro, ru la khou, ganv khou cross suang pey bam khou. Ile tui pui khou mei lungpui bam kathui, tithay o gaypui la tei. Khang rimei suang pey pri hei khou dinclou khou, kaipouc rui mei guang bam khou. Run ta ro, run ta ro, Khrista khou ramhmei ganv pat the, kakhou guang pi ro, ru la khou, ganv khou cross suang pey bam khou. Ntheimei tingmik pat nimei na bam the, nai kanei kana guang the. Zaucsimei guay niw guang hu khou man puni, cross rui kandih ta ngam ni. Run ta ro, run ta ro, Khrista khou ramhmei ganv pat the, kakhou guang pi ro, run ra la khou, ganv khou cross suang pey bam khou. Aphuamlingmei nunc ravchap suang gay e. Chabuan guay